Membru Parlamentu Nasionál husu diretór sira husi ensinu báziku nian atu kuida motorizada ne'ebé oferese husi Ministériu Edukasaun. Deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares, apresia ho servisu Ministériu Edukasaun nian ne'ebé oferese ona motorizada hamutuk 200 resin ba diretór eskola ensinu báziku sira iha territóriu nasionál. Nune'e, nia husu ba diretór eskola ensinu báziku sira atu uza ho didi'ak motorizada hirak ne'e hodi kontrola eskola ne'ebé presiza tulun. Kona-ba estabelesimentu integradu ensinu báziku, kuandu hahú husi 2010, hahú mai, hanesan bahasa Indonesia temi katak pendidikan dasar, iha ne'ebá momentu prepara mós fasilidades balun, hanesan komputadores ba eskola sira, motorizadas. I to'o ohin ita konta 14 anos. I balun kala la'o ona mak ne'e, ita ladún hatene. I iha daudaun, ita la'o daudaun ne'e, i ha'u apresia ho servisu Ministériu Edukasaun, tanba daudaun sira atribui tan ona motorizada ba iha diretór da eskola sira. Kuaze ke 200 e tal motorizadas ba iha territóriu laran tomak, ba diretór da eskola, EBC sira. Ne'ebé husu uza ba, lori halo kontrola ba iha eskola-eskola sira, liuliu sira ne'ebé maka ita haree dehan katak presiza tebes diretores ou dirijente eskola sira-nia tulun para fó halo aprovizionamentu, akompaña kurríkulu, para atu nune'e ita-nia oan sira bele aproveita sira-nia futuru, liuliu ba aproveitamentu ba matéria sira ho didi'ak, tanba futuru iha ita-nia oan sira-nia liman. Obrigadu. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa dehan, governu tau atensaun ona, inklui mós inspetór eskolár, superintendente munisipál sira, hodi haree situasaun profesór sira ne'ebé eziste no profesores ne'ebé destakadu. Servisu profesores sira tenke hanorin semana ida ho oras 24 ho prátika sira-nian. Balun tanba falta de monitorizasaun observasaun husi inspetór eskolár sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.